Pastika pamekas penonton sareng sami. Duaning drama gong jaga sawitin titiang. Om Awighnam Astu ya Namo Siwa Budaya. Sahanane kang mertanggo kalo. Rengenak pangaksamaning ulun kala mangkin. Mapan iya iki angaturaken drama gong Ujan Abu. Ujan Abu. Ne mangkin api angaturaken punang cerita. Tanpa arep. Ngawa gempang. Ngawa gempang. Adi, apa yang belian? Ulian beli sing ada di samping I Déwa. Mabuara kena kesengsaraan buka kéné, I Déwa. Beli Bagus. Suksma tiang beli. Yén sing ulian beli nulungin ukudan tiang, sinah kaplegandang tiang beli. Nanging yayan nénten napi ring sajeroning adnyan. Parisuda. Parisuda maka critané. Maka panguntat paklaksamaning titiang. Mangkin titiang ngaturaken parama santi. Om Santi, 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 Om. Sawitaning sampun jangkep ring pangilo-ilo. Kawirsitane mangkin ring Tasik Kencana Diraja, mijil iya sira Rakriana Patih. Aduh, sing baas. Yén aluh, aduh, aku. Ri sesukat ngapi linggih Déwa Agung Gedé. Iki murka milu nyécéng Anjani. Yén makrana kéto, apan Ida Déwa Agung Gedé. Hati uling ulung. Yo, kekaén Ida Déwa Murka. Yo, kekaén Ida Déwa Murka. Ini baru pikir. Langsung gua. Yén kuat kok, wisésan Déwa Agung. Silakan nyamin pada. Lo kalian manusia mata. Déwata Wanaspati Raja. Rep sirap. Rep sirap. Yén suba ajak mangkin kebulan kekibot yang ini dija kéné. Yén suba ajak nekung pipit. Dah, ini kusuk. Mula sing tinggal mula. Ya Allah. Ini mau sini. Dong, aduh. Di beli Tejo Murka. Uling tuni goar-goar di bencingah. Saha nyén beli ngomongang jelék tiang, ngomongang jelék nyama tugelan. Dong dija mirip pelih tiang kapining beli. Sing ada, no. Sing ada nyekan nyama beli, no. Nyama cara sepit, lihat anu. Udah nyama jelék-jelékan beli. Ayo, gitu. Bener. Manusan nyén nyambat. Yén suba nyén liana majak ngedum pipis. Lah, pamipit liana pesu. Kéto kirang tiang nyén beliné busan. Sing ada nak orang liana ngiru lah pipis. Kok banyak-banyak kok, kok. Yang liu lah pipis gitu. Liu di LPG. Nah, wéh, wéh, beli. Beli, nang mek mai, nang mai malu muan beli to. Beh, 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 ora tu. Nyak bupadan beliné. Arya Tejo Murka. Kerengkeh beliné saja mara pesu ngangke yuyu jangkah. Saha nanjung kancut. Makepit lantas karo siap jangjang jamprat, to Déwa Ratu. Beli, kénkén, kénkén. Semeng buka jani. Beli kelawan déwék tiangé. Ada dedauhan di puri pang sida ja tangkil semeng buka jani. Men kénkén, Bli. Lantas kéné, Déwa Agung. Piring. Nah, kéto lanang lagi. Pamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung Gedé. Puniki titiang pangabih linggih Palungguh Cokor I Déwa sampun ring balé pasepan. Mangkin durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Biaya, biaya nika Déwa Agung. Paman Agung. Duh, suba jelék atur Paman. Né jani, duh suba jalanan Paman. Pidaging mawabah titiang Ratu Déwa Agung. Inggih aturipun Nyai Paman Anom, tuah patut pisan. Duaning yadnya ngenteg linggih sané mautama, taler kadulurin sané tau sané mautama punika sané patut diatur. Adi? Paman, né jani gelah istirahat tekén Paman. Paman Agung, mangda di tengah yadnya. Paman Anom, ane ka désa-désa, marahin panjak-panjak di désa. Di puri ada karya agung ngenteg linggih, Paman. Duh, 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 titiang. Yén kadi asapunika, kadi tembok tanah. Bahaya titiang kalih-kalih. Kéto kena cai. Yén kéto kena cai, pidan waké manut. Déwa, aduh, aduh, aduh. Ri. Ri, kenjegang Ida Déwa Agung Gedé. Nangun yadnya. Ngenteg linggih pamekas dini di Kahyangan Dalem. Dini di Tasik Kencana yadnya ageng. Yén alih di Kecaping Sastra. 33 diwan mula rati déwék wenang nangun yadnya. Kawit sangkaning metu saking lontar Ratna Nawa Sandi. To ané menggah yadnya ageng, kadulurin lantas tawur sané ageng, ané mawasta Nawa Gempa. Dong ngudiang beli ngorang tiang mapapas. Tiang mapas beli apa déwék beli né mapas tiang? Yén kéné unduk beliné, 30 tibané pidan. Liu ada panjak, panjak Idané keturunan 30 kéténg. Ada lantas lebihné. Kantongin beli lebihné. Tiang lantas matakon kapining beli, beli dija lakon pipis, suba kejang ditu di LPD. Suba! Pipis-pipis dogén pun saya. Dengan kok pipis sing dadi. Ban udiang. Pipis ané lebih pidan dija kaba? Suba di kotak suara, kejauh. Padahal nyanom suba. Nah, nah. Sing buin tiang ngomongang unduké suba liwat. Pamekasné jani, beli jani dadi ané simalu. Ngitungang indik yadnyané. Tiang ka désa-désa nauhin para panjak-panjak Idané. Lautang beli bicaran. Tiang ka désa-désa. Seserahan tiang kapining beli. Bukan! Bukan, Jengkol! Eh, cai Anom. Cicing, cai cicing. Uling 30 tiban waké ngitungang yadnyané. Pang nawang cai. Yén sing ada yaga, sing pragat. Sing pragat, yé. Sing pragat. Sing pragat. Nah, pang maan istirahat tukang gamel. Nah, iya. Ini lebih yang penonton ke pemain drama remaja. Ini paling untung paling dai. Ya, sing dai mau patiah aku balik. Mau tawang, ya, sing dai main drama sing balik. Ya Allah. Sing kemudian akan, mana kasih menaik panggung jadi. Wéh, tu naik menaik panggung. Ngiringan tu agung dai. Mamitang lugra titiang Ratu dai. Sakit badan dia sedang. Nih. Awai ada pang molas nang menang kajo sama Bapak Sekdes. Asal takut itu kan menang kajo. Oke kan? Waduh, Mas. Minta tepuk di huruf iya ya, menang kajo. Buat menang kajo. Ya, walau salut yang sekarang Pak Ayah Dai. Ternyata luar binasa deh. Sangat berbisa. Tepuk tangan untuk Ayah Dai. Bang Geto, Damo, Nida, pengaturan ayah. Uling jani, mau popularitasnya menek. Jangan anggap remeh seorang dai itu loh. Biarpun matanya kupit, sipit. Dia raja loh, raja di Tasik Kencana. Dia main tahun 2010 lagi main drama, nu kalahang tiang. Kene lu jadi ajang ayah di pura B. Kalah cai, Mbok. Mapok, mapok lalu kalah. Cai 2010 main drama, nu dadi pelawak, né benyok to. 2025 dadi raja. Nah, si menang né kakue. Cang kalah yan kaketan. Wih, memang luar biasa ini. Nah, sing anu lena ada penonton né duwe. Bisanya janger né, Mas. Wah. Nih, nah, yo apa? Nah, tuni lemah, kenyel ngayah, jani jam makedék kaki gitu. Baba yang makedék apa? Alah, ini mah marakan ini di Tasik Kencana, ngiringan Agung Putra. Kertopati. Pasti Aji Mangriké apa kadéné? Salah. Ia sing ada ngiringan lagu Aji Mangriké. Aji Mangriké pun buung main drama buung. Dai raja, boh, bah, méh. Nah, Bang Onyo masambat. Nih lah nyama pada di kempes di segawan ini. Wéh, usah percaya. Cai lamun ngomong, bang malu gamelan ngeseng, bang malu mendak, baru bungut cai kemelang. Dosa ngedah gamelan. Pas yang bersatu bungut cai aja bungut tabuh. Dosa ngedah manusia gamelan. Cang buat taruh pragina, buat pragina kéné né. Lén ci pragina. Nyén orang cai sing pragina. Mana bukti siapa menek panggung cai? Pragina ada. Hah? Pragina. Oh, pragina. Oh, pragina. Ngenah cai orang lama malu ngeto. Cang berat kéné ulian ci tuang lama, ulian cang tuyuh. Tuyuh lengket. Tuyuh megaé, mun ia pada cang dikit. Dong ia sing kali agaén, aliang upah. Anggo ibu apa didi? Kurang cai sing ngelah. Né suba Pura Dalem ngentek linggih pun 35 tahun lo. Ngentek linggih Pura Dalem. Koné mesti cai makurna. Ulian cang sing ada ngenyénang. Itu yang ngalih pun. Perkara yang dalem nak sing buka tangan lamun mesti lewat umur nyerah. Dia sing udah aja. Ada yang ngajak sesunan lagi rumah, nyerah sesunan. Nggih, cang. Pun liwat kepada wangsa umur cai. Sisir ini nawang cang udah bangkel tidak. Secepok cang tampil di Pura Dalem, yang segar dari pemudai tadi. Nah, yang menantu cai segar saja. Jadi sama candol segar kolon. Ben tenang. Tuh. Demi sih maya sih gitu. Pada pasal. Pang sing gagah gitu. Dong model yun penonton. Iya. Ya, dong ben barang pasti. Ini kan tiga tipe. Jani sapa malu penonton ini siapa? Patut Om Swastiastu. Om Swastiastu penonton, sareng sami. Kangéang nggih. Iya. Langsung. Iya. Boleh, boleh. Macam ini. Ya, ya. Kirang langkung, kirang langkung. Kan itu jadi kan boleh. Nah, wak sing bisa ngomong, cang sing betul, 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 gak ada. Wah, pejalan terus mau. Dong walé, kalau cang berat. Aduh, sing jangan walé. Nah, sekarang seluruhnya di lemari saya kan mesti kacau dong. Mesti. Boy, ya seluruhnya kan cuma jalan nye, nye, nye. Ya, jam betul nak mau gitu sih. Nggak, kalau lu gagah cara kayak cara pemirsa dukung. Lu gagah cara SMA enggak? Oh, betul, menang cai. Nah, jadi kita pasti gitu. Bapak ini cang, ya, saya membarakan. Di jagat apa namanya? Tasik Kencana. Tasik Kencana. Ngiringan Ratu Agung. Ya, dia nak. Ya, bakat tinggal tambang dikit, dia dah cuma dikit, bakat tinggal. Sudah orang-orang jago sih, orang aja penonton cuma dikit main drama. Mesti bukan tuh itu. Ini kalau mau ngomong, maksud cang tuh ini kan nyetel skenario. Duh, orang. Ujang, ujang, ci makepeng tuh ujang. Oh, tuh. Nawang gelah nu pulas. Nih, lah bumi kok. Benar, kok. Ai, awak, awak sing awak agung, cai. Tangkil lah. Itu kena ngomong. Itu kena ngomong. Adi tak sira bukit ya. Satu, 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 satu. Eh, tinggal dua tembok. Eh, kalau berat ini. Udah, udah, udah. Ini gelas ini. Iya. Ada lagi yang ini. Mereka menunjuk. Ayo, awak-awak, dah dua. Cai silang dia gelas, jumlah, jumlah. Oh, jumlah, jumlah, jumlah. Ya, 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 oke. Oke, jangan lagi, jumlah. Amamedang lugra titiang Ratu Déwa Agung Putra, titiang kemu sareng cempek sampun nyantos di pamedal Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin durung Palungguh Cokor Déwa medal aji mangriki. Ulah, ulah mata cina kalau kebagusan dua. Aduh, kita tolak dua kok, ulah sih dia. Yang ditegang gelah dia apa, Bang? Yang ditegang kena bilang, "Inang tapio tuh." Eh, inang tapio, Bang. Kalah. Tabrak tinggi tuh. Ayo, ayo. Kena, kena. Bayar. Yang ditarik lah dia apa? Tetapi nggak takut. Takut dia apa? Bagus, bagus, bagus. Bung, Pes, saya kena bangun dari pantai kami lah. Bagus, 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 bagus. Air gelah, air sugih masih gelah. Sakit bagian dalam. Oke. Soalnya, ada yang nang sukses di dalam gelah. Tapi lu? Ada yang sakit dalam gelah. Tapi itu bukan. Ratu Dwagung, napi kawinan Ratu Dwagung kesansa. Pén, cai sampun nawang. Dini di kal nangun karya, ngenteg linggih di Pura Dalem. Sinah suba ikrama désa. Bakal ngajak kurenan, ngajak panak, magelah nyén aja, Pén. Ratu Dwagung sampun madué tetagon. Dondén, dondén. Tujuan Ratu Dwagung mangkin kali rabi kénten. Udah ngantén gelah. Né mau kasih kene truli gelah, baca nasi lingsir gelah, Pén. Cai, cai, jak kembo jadi ngitungang kéngkén pang nyidang gelah ngantén. Cai masih mau nawang, marung ngeling kan Agung Putra mau nawang. Pasti ngeling udah harga tapi om udah. Oh, ada kuman. Lagi lu. Benar, benar, Bang. Angen, angen, ngajak ini rezeki. Nah. Apa? Jangan, jangan, bantu, jangan. Mau main game juga, mau dua pon. Begitu. Oh, dua pon muda kan berdua aja. 2.000. Rupiah. Nah. Ya, tiang murah darah, mana lo, sama sidanya. Modal apa kan tiang yang lama. Memang gitu. Aja paling pojok lewat, akhirnya. Jadi, kang ini tuh. Nah, nah, yang itu ya. Setoné men nangkil ya, ya, sih. Oke. Gelah dong menghibur, gelah nangis, ya. Gelah dong menghibur, menghibur. Happy, happy dong, happy gelah jani nih. Ngibur, bagian ngibur tak sing bisa. Waktu. Apa cai bisa? Bisa mukir nih, jangan bisa kayak patung. Mengenai sing bisa. Bisa. Nah, mengenai, mengenai, Cik. Jangan balik. Mengenai eman, eman. Oh, nah, apa yang penting jadi aku. Oh, saya ngigel masih mau ya gelam, Bos. Eh, aduh. Nah, cai ngigel lagi. Sabar lagi. Aku cuma cai, cai. Nah, ini, ini. Gampang, gampang, begini. Gampang, begini, Pes. Eman, eman, nanti eman, eman. Eman, eman, nanti eman, eman. Jago. Sing duwe isi. Nah, betul, Ken. Bagus, bagus ini cari lu, kanggo, kanggo. Nah, ya. Bagus, bagus, bagus. Eh, waduh. Saya lagu Jawa, bukan lagu Thailand. Nah, cobain lah, Kare. Apa cie ye, a ye ye, a. Ah, entah apa sih, Bang. Oke, nomor apa tuh, tidak dikira kan niki yang mengenai Thailand. Apa cie, a, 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 a. Apa ye, i, e, e, a. Ini ngapa tuh? Ora, Bapak di Bantino. Udah siap, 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 siap. Ah, kamu tuh, bagai kamu temen liang-liang. Benar. Memang kan? Jangan kalau saya jadi gerak kuliah. Hadir. Benar. Dua puluh. Benar. Ya, dulu, dulu, dulu. Ini gerak. Ya, Bu. Bang Budi. Ya, Bu. Bang Budi. Kalau hati polong lagi sini. Weh, ampunan pendapat kita jangan ngaji polong-polong. dados kénten. Oyong di pedepi siring. Geginan i déwéké sing jeleng tuah mapuli. Anggon muka jiwa. Yan muncul i déwék. Ngaturan ayah dini. Ida Dwagung Gedé. Wéntenan yadnya iriki ring Kahyangan Dalem. Jené kelih tua bajang. Sami pada ngaturan ayah sing marasa kenyel. Bah, né déwék padidian mamel-mel. Né ada nyama, nyoi lalah, paling melah né paling lohin. Dong dija yén mirib Bagong i lalah. Lah, nang karang mai malelah. Apang ada beli ajak mapitungan, unduk yadnya né ada dini. Bengawan Solo. Riwayatmu dulu. Suara tinggi. Eh, cang éran kan beli. Éran di nangkian, éran kan. Yang mulai ngelemah beli kegoyak-goyak. Beli dia beli ngelah bungut. Wih, tapi muntul nyalgal belin. Ngenak tulah adanya. Lah, mengken ke? Makrana beli uling tuni gelar gelur dini. Ngelohin déwék lalah gitu. Bener, men apa ada apa ada. Wong dija dogén lalah uling ngipi. Ya. Sing taén ngenah. Beli kali sing nawang. Dadi panitia né nengah. Né suba. Ada ia dadi panitia telah ka gaé jemak. Nak beneh, apa adian praba luh ngaba kopi, dadi beli ngaba kopi. Nak mula tugas panitia, sing dadi ganggu gugat. To sing pantes to beli. Makejang dini ané ngayah di Parahyangan Dalem. Suba ngaba agem-ageman. Cén tongos beliné ngayah. Cén tongos krama istriné ngayah. To beli makejang sauk gegaé. Pantes to beli orang kenyel. Jeg liu gati betané I Manis. Béh, sangkat sang mara ngenah sing kéto. Bagus ya, tadi mara ngenah. Ayo malu. Liasung cang lagi panitia sing kéto. Di sana sama saya goék-goék menang né masih. Tetep kalah kepingan goék-goék. Gua menyén tuh deh. Mun sing ada wis jam goék-goék dini. Kanti jam 12. Kanti jam 12. Dong dijo man training kéto, Bapak. Yé, almarhum syukur kekulun, Yang Déwa. Yang Déwa niki ngelah. Atin pang ada sesaka. Benar, sing dadi ilangan. Sing dadi ilangan. Ada mabesen, bagusang apa kurangan sah. Oh, donanan ilang-ilangan. Men kéngkén. Makrana beli gelar dulu di sini. Ngeluhin déwék lalas sih gitu. Benar. Adon bakal hitungan. Beli ngajak lalas. Untuk apa tuh beli? Untuk yadnya ini dini. Yé, aduh. Penegara kasih kencana. Kasih kencana. Makejang karo krama sih gitu. Riuk setangkul ngayah. Itu masih muda-mudi. Emang lu pasti ngalap kéngkén. Mang kéngkén, Bli. Ketinggalan sih itu ya. Wih, tari-tarian makejang. Cuarnaning tari-tarian. Ané ada di liak kuning. Ané ada di sini di televisi. Apa alih aja? Ya, walah. Ada nih bakal alih-alih beli. Kan apa alih-alih? Untuk beli madé lantas. Yé. Ayo. Yén sing beli ngomong muka kéto, sing mesti cang nawang. Cang mesti ngalih-ngalih madé. Kemo mai beli ngalih-ngalih ini madé sing tada ngenah. Bener. Dong mirip ijo lakone madé lah. Nah, ini jalan-jalan ini madé. Nah, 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 madé lah. Nah. Bah, mang kéngkén. Adi suung mamung di kebun ini madé. Nah, kenalan, kenalan. Kenalan orang beli. Nampang beli ngelohin, nah. Datang, datang. Madé, Madé bijaksana, Madé. Nah, sekarang mai malu, Madé. Bangunan déwék, Madé. Né beli ajak dado suba ada dini binatang, Madé, Madé. Saja pesan tolak. Yén buat kebagusan di Madé, dini di Paduki Siri. Sing ada ané ngalahang. Cek-cek korek. Sing ada ané ngalahang. Oh, nanti aku aku. Ini lala. Kita masih terima. Man kéngkén, Madé. Kéngkén, Madé, kéngkén. Sabilang matepuk ngajak tiang, takut beli ngajak tiang. Nah, di dalam belakang-belakang, beli ngajak dado mengendakan. Yén setata beli ngajeng tiang putus, tiang nanang kasangsaran yén beli. Madé. Boya ja beli ngajeng, kuda Madé buka jani. Sangkal beli ngomong kéto. Beli sangkané manyama ngajak lu, ngujan lu bulan. Cepetan. Manyama aja mah, nenten Madé. Sing ada beli. Bener saja, Madé. Bener saja, cara kemunyian diri beli lala. Beli ngajak dado, sing ja ngajung Madé pusing. Terus saking kenal, kenal, sing ja bener, bener. Ah, nyama bagus, bagus lu kéné. Sing beli ngajak dado suba nawang. Oleh tiang nu madén cenik, tapi tiang mulih suba keling, sing mula tetep bareng-bareng ngajak beli. Kéngkén ja pada unduk né pidan. Dija kadén cang olas beli kén tiang, beli né ngepulin. Kéné malu beli. Ada beli jani dia di natah umah tiang, di pondok tiang sih gitu. Nak mirip ada apa né beli? Sama orahin lah, orahin lah. Eh, Madé. Mawinan beli ngajak darma mari udah Madé sih gitu. Bapak ini udah sekitar ada yadnya. Hanya udah ini punya wajah Madé. Bapak itu beli ngajak Madé, ngaturang aja Madé. Sekitar Madé. Itu dong beli. Ayo, Madé. Itu tujuan beli ngalih tiang. Memang pesan Madé. Nah, kéné malu beli. Supaya ya tiang nundungin beli ngajak darma. Bocor beli ngalih tiang. Dan makana kéto. Tiang beli Madé sing suba nawang. Tiang suba ngelah madan gelar. Gelar tiang Luh Pujayanti. Yén buat ayah-ayahan di pura, di parahyangan dalem, tiang suba bakal majanji ngajak Luh Pujayanti. Né, itu dong beli. Bagus dong ngomong beli ya. Wah. Usah, nah, itu jani di Madé suba ngorahan kén beli. Men, jangan sing nawang beli. Menawa program ada jumah. Tundén déwék malunan ngaturang ayah. Ya, di Madé suba kadang majanji ngajak ya tunangan itu. Oke, itu lah. Nah. Oke, tuh, beli sanggup malu jadi beli bocor ngalih tiang. Nah, beli, beli sejenak kamar di sini, beli. Beli kan kalau ngaturang ayah, ini juga itu mau punya Madé, jadi beli kan kalau ngaturang ayah, Madé. Tawang malu beli lah, di mana tawang? Anak Madé, beli sing tanpa panganan sing, dia nunduk Madé, sing kalau ketemu sing gitu lah. Benar-benar. Ah, beli aja kadung ngaturang ayah malunan. Mau beli ngaturang ayah. Nyanan, di subané suud ngaturang ayah, antiang pun tiang. Jalan bareng-bareng mulih. Lu nyanan utang beli ya, Madé? Tiang dong, beli dong utang tiang masih gitu. Lalu yang gitu, lantas yang masih kasep gitu, ngaturang ayah beli, mak, ada beli. Nah, ada beli. Kéné jené karya suba liu, suba para panjak mabalik. Ih, Luh Pujayanti kanggoang beli kasep, Luh. Marusut matekap beli usan di umur, jani antosang beli, Luh. rasa. Nah, yén dadi nyén beli nunas kapining Ida Hyang Parama Kawi. Pang tata, buin mani wekas, sida beli kacunduk, ngadungan tresna pitresnain ngajak ragan Luh. Kéto masih tiang beli. Kadi rasa pang siu geti tiang muadi pamercapada. Pang prasida tiang matunggilan ngajak beli. Nak demen saja tiang ngajak beli. Nah, mai malu. Tiang. Yén sing ada karya di Parahyangan Dalem, sinah suba payu iraga ngantén. Nah, jani kéné, Luh. Kadi rasa apa dan matunda iraga. Nglagain sing itu. Pang ilang masih sebet beli, pang payu masih ngaturang ayah. Begitu jani beli magending dulu. Inggih, durusang beli. Magending dulu lah. Inggih. Oke, oke. Dong demen, demen pesan ngugul tiang ajak ia Luh Puja Yani. Madé, Madé sing dadi minumnya. Yang mengganggu, ya, Beli. Jadi lagi Valentine, jangan berdiam coklat, Beli. Eh, saja. Ya, beli paling ada yang coba. Anu patah, man, bukan, Madé. Beli syukur, bukan. Beli Lalah, apa dong, Beli Lalah? Bener kéto, Madé. Dengan ya, Madé, heran ya, ya. Lah, lah. Apa pun sosok beli, nggak kaget sih, hebat ya. Ini bukan, Madé. Cucu kan di tengah. Di tengah. Di tengah, Madé. Wah. Nah, ampurayang, Luh. Dok kéto beliné, Luh. Demen pisan nguluk beli. Itu masih ada yang mati beli. Nah, sakjane kéné, Luh. Apa sibuk? Lah, rasaan beli, mari. Pas sing ngaran kasep, jadi aturang ayah sih itu. Bang, jadi semua sing juari. Aturang ayah kasep sing juari masih. Ya, jadi jalan sudah apa sih? Jalan. Sing nawang mau tengah ini, saya beli mbak bulan. Nak ngéngkén ada adi, sekarang suba jani tuturan, angko ada. Nah, sekarang, nah, sekarang kok tingalin, kok liar penonton, nah. Sing belah, kok tingalin jak penonton, nah. Iya saja, ramé gati, Adi. Oh, ramé, Mak. Bapak gati penonton paling raga, Adi. Masih depan nih, ada di apa, Pak? Penonton, konyang apa bangir, penonton, Pak? Pasti, Adi. Adi. Nah, jani, apa sih ada, Adi? Adi gelah, Adi, Adi, semengan, Adi. Apa ada? Oh, sing nawang. Dini di Payangan Dalem, di Puri Pasir Kencana. Ida Anaké Agung nglaksanayang panembahan dini. Iraga dadi nak pajak, nak patut nglaksanayang aturan ayah, Pak. Adi, dumilu raga ngitungan ayah. Ngayah kena giginan tua-tua. Iraga nak pajak, giginan raga nak tua apa payah, Adi? Wah, sing tadi, Pak Keto. Nah, Di, nah, nah, nah. Sekarang iraga ngayah, iraga ten harus jegég, harus mapayas. Jalan jani Adi mapayas. Mbok kan suba jegég. Seger, Adi. Seger. Ah, monggo jani Adi. Seger, Mbak. Coba deh. Boleh dengan penonton. Pasti kayak jegég. Aduh, iya, saya jegég. Asal nyemak malu inget tekén I Luh. Kéto masih tiang beli. Tiang ngayah matanding canang. Pada nyemak bunga, perakalan muan beli-beli. Kanti sing konsentrasi tiang ngayah beli. Luh, tuh kéto keliwat tresnan iraga ngajak sami. Nah, né bisa beli janjian kéné. Suud karya Agung Ngenteg Linggih di Parahyangan Dalem Tasi Kencana. Jalan beli ngajak reraman beliné lakar mulih ka pondok I Luh. Ya kena tresnan I Luh tekéning. Saja beli. Teken. Janji beli. Janji. Tiang anterin beli di puri di jumah beli. Nah, né jani kéné, Luh. Mapan suba suud ngayah. Né suba madan remrem. Suba madan saling kaon. Makiré peteng né. Pasti yang ngalah kaset jalan suba mulih. Jalan dulu, Pak. Jalan. Mara tiang inget beli. Tiang atu majanji, ngajak adin tiang Madé Ratna. Sang sing paling adin tiang beli. Bang tiang mulih ngajak Madé Ratna, tiang lakar ngedut adin tiang beli. Né, Luh, ngajak Madé mulih ngajak dadua kéto. Bener beli. Luh, teka I Luh kal mulih ngajak dadua. Eh, beli jejeh, né suba remrem. Nyén nawang ada anak jahil, ngajak I Luh, engkebang di bet-betné Luh. Jejeh beli, jak beli kan mulih. Beli Madé. Yadiastun kakudan tiang tusing bareng-bareng ngajak beli. Sakéwala, di atin tiang nak suba tetep ada beli. Done makada tiang bani beli. Nah, tapi né kéto Luh, né jani seken I Luh mulih ngajak bani. Seken beli. Janji sing ada apa-apa Luh. Janji beli. Jani kéné Luh. Yén suba kéto pangidih I Luh ngajak beli. Kékénang kadén beli ban nampekin. Nah, jani kemo suba I Luh majalan malunan. Yén kéto beli dini ngantiang ya beli lalang ngajak beli manis. Beli, tiang malunan beli, tiang jaga adin tiang beli. Nah, ada yang nyuruh adin. Nah, ada yang belum, ada yang. Né beli lalang jak beli manis dija né pemengkang antian. Ih, kudén alé alihin. Yén sing bakat malunan tiang jumah. Dija né beli lalang ajak beli manis. Pak di puri jeneng malu né. Si beli lalang dija né. Beli sing dadi mun kéto-kéto. Beli Madé, durinan ya ngantén ya. Yo, itu masih mati. Sabar, Bang, sabar. Lo, hei, lo, tarik napas. Lo, tarik napas. Dadi ngantur betul. Né kéngkén sené. Adi bin bat beli batek keluar bin batek aja lah kéngkén. Loh, koné beli dia lama, koné aja, adi kéngkén né. Adi bin beli alih, kapinya pada-pada mati. Nah, lén to, dini buka kartu sing dadi, Beli Madé. Men kéngkén jani, Beli Madé nyak ngantén jak tiang. Ayo. Dah. Ayo. Ada, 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 ada. Sabar, sabar. Lo, coba, coba, ada, ada. Memang lu, Karyo Agung né ngenteg linggih sing dadi ada yadnya. Sing dadi anak akéh sing dadi. Ulin jani malah beli mancang suud karya kan ngantén. Nah, kéngkén dadi Beli Madé. Persyaratan Beli Madé, kalau kéngkén, dadi Beli Madé. Betul. Adi misi persyaratan, sing, no. Ya, coba nyak, itu nah, Beli Madé. Jadi gimana? Lo, kita masih mati. Beli ngelah syarat mesti. Yén nyak ilo ajak Madé. Yén saja tresna ajak beli. Pasti nyak apa ya bener beli. Nyak Beli Madé, nyak yakin. Kamu coba Beli Madé, memang syarat. Nyak, nyak, gén. Kéngkén ditundén jak Beli Madé. Karuan aja pada ngantén. Adi, dong, nonton wedi yuk ngantén. Nyak, nyak. Nah, lo, lo ketua kawan lo, dalam penonton video lo. Nah, lo, Madé, yén saja itu persyaratan beli bersih. Jani ilo ajak Madé ngidem. Harus sing nyak dia ngidem, Mbak. Nah, yén sing nyak ilo ajak Madé sing tresna ajak beli, beli mulih ada nah. Nah, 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 nah. Nyak, nyak, nyak. Nah, ijab nyén dia ke gelut jak beli. Yo, kangen ngantén. Soko. Ratu, Betara pada siang. Nah, agak kéné, Bang, lah, Bang, agak sedek. Aduh, lah, ati kok. Nah, jalan nih, Madé. Nah, lo, Madé ngidem, jadi ngidem, ngidem. Ngidem, lo ngintip, dia ngintip kelilikan. Nah, ngidem ke dia tadi. Bang, Bang, ngidem. Bang. Ayo, pada ngidem, tuh. kéto masih maklum. Buktiang kari sayang beli ajak tiang jani. Nah, yén suba kéto pangidian I Raja Madé, jani ka beli buktiang sayang beli, tresnang beli, mara kapening I Raja Madé. Nah, sayang beli. Beli anak mula Madé Wicaksana beli. Ayo bikin beli lo. Adi, jalan suruh parkir, Adi, pang énggalan, Adi. Jalan, Pak. Ayo, Adi, ayo, ayo. Adi sing ada. Adi, coba ngilah kuri, Adi. Adi cara Semar ngomongnya. Sugede kakane Janasana. Sugede kakane Janasana. Jahane, jahane, tumbarem. Jahane, jahane, lalu kacem. Kecil dah sudah pesennya itu. Beli, coba suruhin beli. Suba krempeng, jit sini, beli. Ini, Bek. Kapan beli? Kapan beli jit segelah? Beli beliau yang penting beli berpergina. Pergina. Kalau ibadah, beli. Uling di anyar. Ada di rurung biasa, beli ngliwat abot traktor. Wéh. Ada jelas sama kalang traktor. Jadi jago nang becek engkén. Pas lebih ini kan jadane. Yén jago tinggal ngomongnya bahaya. Bahaya. Ini nandang bayu nih. Aja nandang yang sing milu. Aja di muka aron-aron. Kok kelihatan sih bener. Tuan dia nak biar nih. Oh, jangan, jangan. Adi, kéngkén, Adi. Ini suba becek traktor lah. Kita belum beli. Bani-bani orang traktor. Ya, iya. Nah, jajan gara traktor, tai, jajan di umah kéné. Tuh, ada anak musuhan traktor kan gaya, jit, jit. Oh. Nah, kerja, nah, kerja. Ayo. Hei. Ini jangan ada buat nganten nih. Suruhan mulai ikan fungsi nih, di banyu berat nah. Jebet ya. Bener sono olahan. Ini kéné sono olahan. Kalau dia suruhan, dia mampu. Alah, alah, alah. Jadi tiang takon. Dadi? What's your name? My name is Ilok Rara. Ilok bahasa Inggris, kok. Jelas-jelas ini bahasa Inggris. Ayo, what's your name? Ada yang Ilok Rara. Nyak, kalau ada Ilok Rara. Awak-awaknya. Iya, dong, dulu ikut nih. Rara. Ini berarti lo, ini bapak biu nih, yo. Bapak biu, Ilok Rara, made bapak biu. Beli. Ini made ini gitu. Meme ya. Oh, meme made ini gitu. Memang tiangnya nak jeget, sakti gue. Memang, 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 Ilok Rara gitu, jeget. Jeget, cara panak, kan? Cara panak, bener-bener sih gitu. Bener gitu. Ayo, payasan, Pak, mesti rambut hitam berkepang dua. Nih. Oke. Di jalan makan rambut hitam panak. Ye. Ini. Oh, ini nama baru udah satu beli, udah satu. Dong, ya, kawe beli. Bang, sudah ada nih, kamu butuh-butuh kan, Min? Bahaya nih, kan, nih. Adi bahaya, nah, ini takut. Wah. Adi. Mulai, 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 berangkat. Mulai, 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 jadi Adi. Mulai. Mulai, mulai, mulai. Dini gamia kemana? Apa mada kéto, Mémé? Yén ané madan gamia, rerama kelawan pianak, kéto masih buron kelawan manusa. Eda ané madan letah sujati. Yadiastun nyanan ada upakara banten alon cening panglebur, eda tusing kaprasidayang cening. Masih nyanan cening ngalahin jalan maselo, stop liwat segara cening. Sing nyak, Mémé, cutet pokoknya yang harus nganten aja, masih maksud icang sano, Mémé. Sing dadi kéto, Mémé. Tuah beneh pesané. Yén dadi panidih Mémé, nah ulah-ulahan keneh cening. Tur liu truna-truna di rurung cening. To ané sandang cening pilihin anggon purnan. Masih nyanan cening mapurnan ajak Madé Bagus Wicaksana cening. Sing nyak, Mémé. Pokok iya, Mémé. Kéngkén cara Mémé tiang pang harus mapurnan ngajak iya, Mémé. Suba jatuh cinta, Mémé. Ning. Ning. Mémé suba berangkat makeneh, Ning. Yén cening lakar ngalih purnan, dukunan matan ayu tegenan Mémé tagihin. Kadi rasa kedis makeber kaprasidayang Mémé bengemang cening. Duh, paling kangkung, Ning. Satak kala gelah nyanan Mémé prasida ngalihang cening purnan. Kéngkén, Mémé. Cara munyin Mémé susah. Dong kalingan bulan, matan ai. Mémé ngalihang purnan tiangé besik tan prasida. Kéngkén buktin sayang Mémé kapining tiang? Nah, sekarang jani buktiang. Pesuang suba kesaksian Mémé. Terus nak Mémé kan tiangé. Ning, dong cening sumanang sayang tekén Mémé. Cara nak cening sing ngawak Mémé dogén. Nyén kan buin panak Mémé. Jani suba Mémé kan minayang tresna Mémé tekéning panak. Yadiastun urip Mémé anggon to, Mémé kan nutin panak, Ning. Yén saja kéto cara munyin Mémé, buktiang kala jani, kéngkén sayang Mémé tekéning tiang ajak yén imbak. Jani buktiang pang ngidih ajak Mémé. Nah, Mémé, mai, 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 Ning, mai. Mémé, Mémé, kamu pengen. tiang nyén Mbok dini. Uli tuni tiang ngantiang Mbok. Ada Mbok suba ngorang Madé. Wawan suba majanji ngajak Beli Madé. Majanji, Wawan suba galak. Kasih enggak misalnya kamu. Cara kamu jalan boleh, Madé. Nah, yén kéto, lalu. Mbok, adi apa-apa ikedah idup dini, Mbok, kénkén jadiné, Mbok. Ada lagi gembo, lagi gembo. Ada orang apa-apa, Janu? Nah, Mbok, apa-apa kedah idup dini, Mbok, kénkén jadiné, Mbok. Nyén pada apa-apa? Apa-apa, Mbok. Oh, ini becik, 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 Mbok. Hei. Awas, awas, Mbok. Menang, menang, ngomong. Nah, kan pernah tua dia, becing, becing. Cuma ada mau kerinyi. Coba tuh. Nah, ada tuyul Mbak Yola sané pidan, Mbok. Né nitih sejani ketemu ajak abah-abah kedut né, kéné jadi korban, Mbok. Ini jadi tadi. Awal, Mbok. Gede banget, Mbok. Lah, Mbok. Aduh. Ah, udah lah tuh ngomong. Bang Pada berantem, Mbok. Nah, jadi takonin nyén alo né, Mbok. Ya, kan? Bener. Nah, ada apa, Mbok? Tadi dia takon. Dia nak matakon, udah kabur lu. Wah, bakal kodongan ya, kan? Lagi kodongan. Aduh. Aduh. Jadi dia matakon. Tadi. Apa ini, nyén? Apa kalian main? Jani silakan matakon, Bu. Nonton, Bu, nonton. Lu aja, Bu. Nyén sila jani to sini. Tinggalin gelah di rumah. Pak, benar, benar. Inggih. Pidaging laut titiang matur, jero lanang. Mangda titiang nénten kantun ring paudian titiang. Titiang puniki wantah kaula ngiring-ngiring padukuhan Tirta Kuning. Wastan titiang nénten titiang, titiang mawasta Ni Luh Jayanti. Puniki taler adin titiang. Titiang matur Cancuk Jelita. Rasa titiang mataken, sapasira ké jeroné? Matur, matur, matur. Lu aja lagi. Pang sing lu tangguh dengan gelah. Gelah ané madén Radén Kertapati, putran Praratu saking Tasik Kencana. Né pamekas parekan sayang gelah, ya I Kembung. Eh, kijangap, kijengit, kijengap, kijengit. Okam Praratu, kenanga ngomong. Mamitang ujung titiang Ratu Déwa Agung Putra. Duaning titiang durung tatas uning ring Allah Palungguh Cokor I Déwa. Menawi titiang cuah cauh, titiang nunas sejeng ring sinampura. Nah, iya, nah, iya, nah. Né gelah teka mai, cuah pengalih nak lu. Pengalih kurang. Sedeng lunga I Luh ajak dadua itu. I Luh jak selalu berlaku nak. Men kénkén lu. Jero. Ya, Jun. Ya, Jun, magelah cenik. Anak cenik-cenik sera tabia to. Liunan ira nyebut, sinah kelalah, sinah kesiut-siut ira. Oh, pesu beluk. Pesu beluk. Ada bani-bani orang sudah melihat susu tengkok. Mula ada susu gila, pada tahan deh. Kaya ja titiang nénten madingin pabacan pangucapan déwa. Sakéwanten titiang sampun madué tetagon. Nénten ja tios wantah kaulan pangucapan déwa. Iring-iring Paduka Tirta Kuning sané mawasta I Madé Wijayan. Mbok ngelah tunangan, Mbok. Mbok ngelah pernikahan, Madé Wicaksana. Sono adané. Hei, lo. Anu, di bijak dua. Sorry ya, nggak level. Eh, dunia ngajak Wicaksana. Mbok kenyang, Mbok. Eh, udah sampai Suno. Tenang, Mbok. Lo, to ila mara matunangan. Jak utang, utang Madé Wicaksana to. Gelah. Sosor tu, sosor, sosor. Yén saja ila nya ada gelah. Apa ila tadi? Emas, bintang, berlian idang gelah. Apa ila tadi? Mbok, tu gugu, Mbok. Eh, tapi lo, kangkung, bayam. Lah, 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 tu pun, Bu. Lah. Eh, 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 benda. Yuktan titiang nénten mricaya. Nagingin pakarsan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang nénten nulak ring arta brana Ratu Déwa Agung. Wah, memang anu belok, Bu. Bayuan dan empat. Arta brana dan empat. Oke, Dik. Wah, mana? Ini lawan ya? Nah, coba itu. Itu bergending. Kamu tanya gendingan sosor. Sosor. Adi, adi jegég dong pirengang munyin beli. Adi, adi jegég dong pirengang. Mari tuang abuk tresna sujati. Yén adi nyaken beli dalam. Oh, lalu sing cocok ngajak nyerah-nyerah. Sing cocok dapat besar. Oh, ente mesti tolong. Eh, mau yang kira-kira lagi bergejat. Gila, Puja Yanti, Nyai. Amun coba lah ngerayu sipa. Kalau mesin putani lu masih lu sing ya. Sosok. Lingkungan. Sosok. Lingkungan lu perempuan sebelah kan. Tapi Ternyata okan Palungguh Cokor Déwa niki asli. Eh, Madé. Ucap serahan lo ilo puja yadnya. Serahan. Serahan. Kasih bapaknya bahagia, kasih. Jangan anak aja yang berbahagia, kasih. Nah, jadi anak durhaka. Eh, lagi nyerahang lo Puja Yanti gitu. Mayat wakil malu rasain saya nama. Woi, galak, galak ibu. Hah? Galak, iya. Gak boleh galak sama ayah. Kasihan. Sekongkol itu aja. Gampang. Adi dia. Bani, bani, ya. Eh, Madé Wicaksana. Sudat sing liu gelang raos. Jeg serahan, ya. Hah? Lagi serahan tuh. Lain, lamun sajan saya mandi. Tanding ada wakil. Lautan, ya. Wah, udah dipakai ngoyong. Dia nak merasa menang ngoyong. Jadi masih ada bapak. Cakep tuh, cakep. Tidak ngomong apa. Mungkin nanti, Bung. Oh, naik kembang, Bung. Bung. Oke, deh. Dong, di kebun itu mengaduan tiang. Nih, apa tiang bakat keliling di kebun, pasti ketemu nih, tulah tiang nih. Nah, sing apa, sama-sama beda tem, masih kebun ada bapak main. Jadi ke pusing. Eh, Bung, yang kéné unduk sing benar nih. Rekat kayaknya dini. Eh, cai tetep pasti. Main, ben tanding ajak wakil pikir. Bani yuk, bani. Iya. Sing bani kok. Kén sing bani. Usah orang bani di sisi bani. Sayang yo, Mbok. Pikir, Mbok, kén, Mbok, kén. Yén Mbok kalahin ya. Bangun nyumang dah. Bangun nyumang. Kali boleh liu kok, Pak. Aduh, deh. Bapak. Bapak. Bang, ya, kengken salah ibadah lu kuliah. Bang, udah, Bang, udah tuh. Lain. Bani kalau siap. Memang kan mau tapi. Ale, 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 kan? Benar. Oh, jalan, jalan, jalan. Jalan. Benar, Kak Jen, gila nggak sikar kepungan, nih, nggak mau anting-anting. Sikar kepungan. Adi, saya mau miriban ané ngaran di mémé, Ratu Adi. Saja, Mbok. Nah, sekarang mau sekali. Pakaian jemranya, Mbok. Pasti nak sugih, Adi. Saja kaki, Mbok. Menyeneng, nyeneng, ya, Mbok. Bung. Sing ada rotan, akar pun jadi, Bung. Benar itu. Ada mendep, tadi busan si mending ngomong. Nah, ada ngomong, ada. Busan tiang matakon, aja mbok tiang, ya, tiang masih ngawak agan, sira, kéto tiang. Nyén. Agan, ha? Pidan. Siji. Pidan. Pidan. Ya, gembok. Niko para, niko para titiang. Raden Bagus Kerta Api. Kerta Api. Kertapati. Oh, Raden Kertapati ini kan ada nama. Eh, suba iya, jadi. Kata, nih, kata. Bukan, Mbak. Ada orang mémé, Ratu. Nih, Bu Jodoh Ragu, jeneng Adi. Senopati. Tetujon gelah kena nak luh. Kelawan gelah kurnan. Paksé nyén gelah nyunah satua. Manilo kéngkén nyajak gelah luh. Ya. Oh, Bu. Aluh né aluh, Bu. Aduh, pacang guna terang lagi. Benar. Aduh, berat tuh. Pokoknya pang maat, pang payu, kurang ajar. Aduh. Aduh, endek berat sini. Aduh, bulldozer. Ya, Bu. Ada orang bulldozer. Tinggalin lah, Bodi. Nah, tetapi ada melani tuh. Aduh, ukuran sekarang ya. Sekarang ki. Kan beli-beli manggis, tetap aduh lah manggis. Héi, manggis tuh kéné, ngabaktiné, nah. Onyong penonton kéné ngabakti. Nawang bisa manggis di tengah kéngkén. Terus kono pangi ini. Nah, kang teh kéngkén bisa manggis di tengah nih. Udah. Asané? Manis. Kok orang manggis? Sing orang mati. Iya, jadi jelek kode nabi. Eh, orang Timur Tengah. Wah, coba apa di balik kamu? Kuang ajangin saman, ya, Bi. Ban, mani. Tapi nopo-nopo mang luté nang hidup ban tadi. Iya, itu aja. Nah, satu, nah, satu. Loh, makanya itu yang bisa kena gelap. Metiang kéngkén. Niki, ajak masih adin tiang. Konyang, konyang gelah jua. Kemajuan ini lo jadwal jani. Mau madu kok. Kéngkén, nyak madu, nyak. Nyak gaji ya, kamu. Ya. Niki orang bawa bolos tuh. Ya, kali tembak ngerampit gelah lo. Kenapa satu kuat? Wah, ada obat ini, Bu. Bangutan kuat. Nah, banget. Tapi Waduh, tiang mataken, yén apa ngemaduang harus adil memang, atuh. Pasti tidak ngeladil. Ampun, ngomong atuh, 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 atuh. Beli Agung. Beli Agung. Beli Agung bagus. Ngejangkut bareng-bareng. Hei! Nah, tuh nyanan di Subane. Ragam kalau sampai ilo jak dua kerjakutin gelah. Adi, jakutin. Sabar gitu. Si, kéngkén, Bang. Kéngkén gelah, dia ngomong, Bang. Beli Agung. Beli Agung. Yén saja beli demen ajak tiang. Apa bukan beli demen ajak tiang? Bukan, bukan. Beli tetep sayang ajak itu ajak dua. Sayang apa demen? Ini saja, lu. Mangkin hari Valentino. Valentino. Pas pasti. Pas Valentine ketemu ajak ya Agung. Hei, hei, udah dengan sampan. Eh, arek-arek, bak, bak. Kan anak semua juang tiang di Agung. Nah, jadi sombong. Ya, lu. Ya, gelah mau malu aji wara-wara. Ngalih bali-balian si liunan, lin manso jangan mik tegal sandal tunda. Kena tuh. Oh. Berarti joget bumbung. Joget bumbung. Mana piti man kan? Bali-balian. Hei. Bali-balian. Oh, yang salah. Hei, tuh. Payu mau bertanya, negak di kursi, raga, Bang. Karo putri, raga. Loh. Nah, pakai gelas ini. Beli di tenang, beli. Ini agak gelas. Gelas. Penonton miring. Gelas itu bakal hasilnya. Nah. Nah, beli. Mayi. Ilo. Di mana, eh? Mati gitu. Katanya gitu, Jangan. Nenek ada besik. Gedang renteng uya areng. Tangan asin tuh. Sing beli. Barang beri neng renteng lahan barang tuh. Hei. Bagus. Udah, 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 kurian. Dan, gua udah ke kurian ya. Ayo nih. Wéh, kalau mau kudo bukan kunan. Ayo, orang nyamuk, pek. Pek, pek, pek. Jani mau cai ngutut oleh bali-balian. Bang, bang, cang ini tenden. Ini kena sekancan perabotan-perabotan. Apa nih, kursi-kursi tu, kursi pengantin. Jadi mau jalan ngalih kéné jogéd. Oh, nah, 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 nah. Jadi cang jalan. Nah, mau dah. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Oh, bukan. Nah, lamun begitu, jani jalan-jalan, ragu-ragu, anu. Oh, ya. Oh. Sané mangkin, Palungguh Cokor Déwa menang dumun. Tiang jagi pacang akhirnya najin Palungguh Cokor Déwa, sekarang ibun Palungguh Cokor Déwa. Pamitan lugra titiang Ratu Agung Gedé. Titiang kembung, sampun jantos kepada Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin turun dulu Palungguh Cokor Déwa. Iya, ini lén bali-balian puniki. Ayo, mayasa, aku pergi pasar aja. Sajan gelah. Menghembus angin menghembus apa? Ayo, ayo. Woi. Apa kabarnya nih, Beli? Yang dia apa? Lakar raga nyelah. Kenapa kan, Beli? Sing ada aku ujan aku mau kurang. Benar, benar. Hei, wah, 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 wah. Benar, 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 benar. Angin menisu apa, apa, apa? Rodane yang gede, rodane yang gede. Wong ini bangun, jangan sing ngerti ini. Ini untuk, kalau ada sinyal, ada. Lah, mau nyinyal, mau Habis suwung mamung di Karang Kepatihan. Mana, mana, mana? Lala tadi matiin Gusti Patih. Gusti Patih! Dong dadi tumbén, déné sekarang mati. Menang ujian, déné dadi prana batur, laras lawan yang manis. Ngaukin paman, déné. Nah, nah, iki matur malu. Mamitang kula titiang Gusti Ratu. Saking kula titiang. Titiang mangkin sareng Gusti Patih Lala, saha begitu. Kadi rasa kepepetan dewek titiang kalih. Nyiakin pencangga niki wénten ring mriki. Saget wénten angin mlinur, ombak ageng-ageng, mung dadi ujan abu, nika kadang titiang. Yongki bareng berdua dia mari dia. Ikut nyugiang. Oke, minum aja di partai. Nenek malu. Dadi kebelet-beletan paman. Di subane benyo jadua matur kapining paman. Nah, swadarmaning dadi parekan itu. Benyo parekan paman, masih parek ring Ida Déwa Agung Gedé. Nang bangun-bangun kalau pang ganteng tutur jani itu bangunan malu benyo. Mai pakai paman malu. Dadi paman ngirengang atur benyo jadua. Ada ujan abu, kena gering ditu di penepi siring sing keto. Ini patut, isi patut. Menantas deh, ne jani kenten idup benyo jadua lantas. Nauhin dewek paman ini di Karang Kepatihan. Nang atur malu. Alah, sampun yang dipake. Mau ini kita mau mriki, sampai malu mriki. Lagi baca niku nggih. Kok nuruhan niki jaga mriki siring. Sing sini beli. Di jagat penepi siring. Tasik kencana kena gering tur maneng ujan abu nggih, betul, betul. Wih, dewa lah. Wah. Yén sing pelih ban paman aku déné. Wis sangkaning tawure sing manut kapining uger-uger. Yén makrana akéto, duaning Ida Déwa Agung Gedé pacang nglaksanayang ngenteg linggih pamekas dini di Kahyangan Dalem. Sida lantas paman matur ring Ida Déwa Agung Gedé, pang prasida tawur nawa gempang sané kalaksanayang, kawit sangkaning belin paman Tejo Murka. Ané mapas pinaka déwék pamané. Tawur alit. Ya, kéné suba lantas bumi ini di dasar kencang. Pamitan lugra titiang, Patih. Yén kadi asapunika wacaran, mangkin titiang sareng adin titiang I Lalah masesrah ring anggan Gusti. Sapunapi antuk, mangda prasida jagat iriki mamangguh kerajenan kadi dumun, Gusti Patih. Inggih patut, Gusti patut. Nah, pamekas kéné jani Lalah lawaning manis. Tuah benya ané bisa ajak mapitungan dini di puri sing kéto. Nah, né jani depang paman nangkilin bagawanta dini di puri. Lalah kelawaning manis benya jak dua. Kema malu ka désa-désa. Ané cén panjak-panjak ané sida lakar ngaturang ayah. Lepas tekén ané subané sing ada, sing kéto ané kena gering. Nah, selain malu panjak-panjak itu né, paman lakar ka puri nangkil Ida Dwagung Gedé. Gusti Patih, yén kéné kaya apa kalau Gusti, kita jadi baca. Nah, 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 nah. Oke, oke, nah. Jadi jalan jago ke sini. Jalan sebenarnya tujuan itu bukan. Nah, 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 nah. Wih, dadi ngruwet-ngruwet rasa. Kuwi sangkaning beli tejo murka denenan. Ané ngetanang yadnya. Suba tawang Ida Dwagung Gedé linglung. Nyanget-nyanget lantas tejo murka ngaluasa denenan. Oh, Déwa Ratu. Né paling lantang kilin Ida Dwagung Gedé. Aéng, aéng saja kelebatan kancut beliné. Saha ngrengkek pepesun beliné uli di karang kepatihan. Dong sing marasa tekén déwék. Kéngkén ditu di penepi siring jagaté. Wit sangkané ngulah beliné. Éngkén. Sing ada guna naon. Ngembel-embel saja ihana. Apa mirip orang saya? Rinting, rinting, nyén cai. Beli. Dong, kanca beli sing nawang. Tunggal beli mah seneng-seneng ditu di puri. Nanggap makerab tambih Ida Dwagung Putra. Makuaruh lantas kena ujan abu. Cén, apa ané makrana? Tangkil lantas ibusan I Lalah kelawan ning manis. Mapiorah kapining tiang di penepi siring jagat, tasik kencanané kena gering, kena angin ribut beli. Pang beli nawang. Dong tiang beli di karang kepatihan maseneng-seneng. Oh, yén kéto, beli, beli aja kéto. Boya di tiang melihan déwék beli. Men kéngkén, bukan ngin aé. Terus melihan beli kéto, kena caya. Di, kadén tiang suba matur ngajak beli ring Ida Dwagung Gedé. Nangun yadnya lantas ngenteg linggih pamekas dini di Parahyangan Dalem. Dini di Puri Tasik Kencana Ida nangun yadnya. Kadén tiang suba mapiorah, kadén tiang suba matur ring Ida Dwagung Gedé. Manut sastra utawa ratna menawa sandi. beli lontar kebetang tiang. Bang sida Ida ngaturang tawur sané ageng sané muat, ané madan tawur nawa gempang. Kemudian beli cara nyampel aturan beli. Coba pelih beli, masa sing tekén déwék beli. Nah, lamun kéto beli, suba beli, beli. Lamun suba maksa kén déwék beli. Kemudian kelebatan tamen beli, kelebatan kancut beliné. Tadi rasa sara kampid geruda. Pang saruan pelih, pang saruan beli maan lebih yadnya. Nah, yén kéto, berangkatan, suba berangkatan. Nah, magedi suba beli sini. Temonto saja iblis saja munto. Yén suba pelih, énggal suba magedi. Pang sawan pelih. Paling melah aturin Déwa Agung Gedé. Ratu Déwa Agung Gedé Palungguh Cokor I Déwa. Puniki titiang. Rianom tangkil ring angkal Palungguh Cokor Déwa, medal-medal Palungguh Cokor Déwa Déwa Agung. Paman, titiang, titiang, Paman. Éngkén Paman nadak tangkiling lah, Paman. Bagong. Ampurayang titiang. Yuki kadi pranokata titiang tangkil ring angkal Palungguh Cokor I Déwa. Duaning jagat Palungguh Cokor Déwa pamekas irika ring padisiring tasik Kencana. Risampun Palungguh Cokor Déwa ngaturang tawur alit. Panepi siring jagat Palungguh Cokor Déwa keni gering, Bagong. Tur maning wénten makadi ujan abu. Makéh panjak-panjak Palungguh Cokor Déwa sané lampus. Sané ngemasin irika, Bagong. Nika awinan titiang semeng kadi mangkin tangkil ring angkal Palungguh Cokor Déwa. Éngkén Paman, luput. Inggih, inggih, Bagong. Paman. Iya, Bagong. Saja muka pangandikan ring gelah. Dadi prana batu Paman saja sekening ring gelah semua jani. Aduh, aku Paman, aku dalam Paman aku. Wau sampun titiang aturang, Bagong. Panjak-panjak Palungguh Cokor Déwa irika ring padisiring jagat tasik Kencana keni gering. Tur maning panjak Palungguh Cokor Déwa. Makéh sami sampun lampus. Keni ujan abu. Keni linuh. Nika temu kawanan titiang tangkil, mangkin Bagong. Titiang kémawa bang titiang Ratu Beli Agung. Manut sakadi atur Yai Paman Anom, punika tuah patut pisan. Yéning dados lungsur sunat titiang ring Beli Agung. Mangdané Beli Agung ngamargiang buta yadnya tawur gempang punika Beli Agung. Adi. Inggih titiang Beli Agung. Inggih, Beli Adi. Paman. Titiang, Bagong. Né jani gelah nyusulang tekén Paman. Asapunika sakadi tiang pawecana, pangayah né mangkin titiang dadi pacang ngitungang indik yadnya tawur nawang gempang. Majeng raris titiang nawang Bagawanta puriné, né mangké durus-durus mapurian Palungguh Cokor Déwa. Adi? Kalau ini ngambil jadi. Durusang, durusang, Ratu. Rasa kebat, rasa kuping déwék lamun jani. Suba lantas kalugra ring Ida Dwagung Gedé ngaturang kaur. Ané madan melah. Ané madan ngenjek ring sajeroning sastra. Né paling melah tangkil Ida Hyang Begawan. Ratu Hyang Begawan, maka Begawan Puri. Mamitang lugra titiang. Medal-medal Palungguh Hyang Begawan. Puniki titiang sarjawa tangkil ring Hyang Begawan. Ulat pramugata, bapa kapining paman. Néné, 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 kéné malu nyén paman. Pasemengan suba ngaukin adané bapa. Apa sujatiné ada dong tumbén, tumbén tangkil. Kapining bapa nak segarang. Dabdabang malih nyén paman nyatu kapining bapa. Kautama. Mamet anugraha titiang Ratu Hyang Begawan. Yukti sakadi pawecana pramugata raris titiang tangkil ring anggan Hyang Begawan kadi mangkin. Duaning wénten ring puri kabrebehan agung. Wit sangkaning iwang aturang kaur. Punika raris ring panepi siring jagat tasik kencana keni gering. Makadi keni ujan abu. Makéh raris panjak-panjak sané lampun. Nika té mawinan titiang tangkil. Semeng kadi mangkin ring anggan Hyang Begawan. Kena gering agung. Ya, iya, pisan. Oh, dika. Tasik kencana orang paman. Patut pisan. Man. Titiang, titiang Hyang Begawan. Wiréh jani amonto, Man. Pesadok pamané tapi neng bapa. Nénén, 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 malu nénén. Tiang saja nyén iku kena gering agung. Iku. Yén paman lakarang ada tetujon, itu si Baridaro Tasik Kencana Memento. Yén bin pidan paman, Tuhan. Matiosan lakar nganggo yadnya apa sesuwirné. Lugra-lugra tiang Hyang Begawan. Idumun sampun Palungguh Hyang Begawan mapaica ring titiang. Makadi lontar utawa ratna menawa sandi. Nika raris kepekang titiang. Manggah ring sajeroning sastra. Tawur agung nawa gempang sané patut katurang duaning Ida Dwagung Gedé jagi pacang laksanayang ngenteg linggih ring Kahyangan Dalem. Sampun raris titiang matur. Raris belin titiang Ida Mursa. Mangda sida ngaturang tawur alit. Nika mawinan iwang dados olih raris kaweruhan jagat iriki ring Tasik Kencana. Minab nika sané mangawan. Malu, paselehin munyi bapa. Yén ané malu bapa nawang. Ané malu, aduh, ané madan ujang. Bapa nu sengit, bukan itu. Malu pas keluar. Bapa, Sayuwakti, sayuwakti Hyang Begawan. Manut sakadi baos anaké lingsir. Dumun wénten kaweruhan makadi ujan abu taler, makadi gesok taler, rah-rah makacang ring margi. Wénten raris sané durung kawangiang, inggihan sané sampun-sampun dumun. Nika té manah, tawur nawa gempang kalaksanayang mangda prasida. Sané lampus dumun durung katangiang. Mangda prasida raris kaparisuda, nika manah titiang Hyang Begawan. Wah, bener, Hyang Agung. Atur paman kapining bapa. Aduh, ané madan gempa bumi. Masih bapa sing kudu ngenehang makadi. Nah, jani kéné malu paman. Apang sing dawa nyén bapa nyatua kapining paman. Paman suba tau tekénang kalingane ento. Lontar utawa utama ratnane punika makejang ané lakar ngrahayuang jagat. Iya, atur pamané kapining bapa, tuh, bener. Inggih, inggih, Pak. Nah, yén jani suba ngelah paman itungan gitu. Jani kema malu gagapan, upakara, upakara. Nika kemawanan titiang tangkil, duaning titiang sampun truh ring Ida Dwagung Gedé. Jagi pacang laksanayang tawur sané ageng punika. Mangkin sugrahan titiang ring Ratu Hyang Begawan, mangda prasida ngénterang minakadi yadnyané sané pacang laksanayang. Sakasidan yén bapa ngénterang, yén makadi upakara, jani yén sampun, yén dados punah, yén bapa krama désa nika makejang yo ajak ngayah. Ngitungan makadi jagat. Inggih, inggih, patut, patut, nyawa. Buin, lantas jani kadulurin ngentegang makadi linggih Ida. Inggih. Raris ngentegang linggih Ida Betara. Tumekas iriki ring Kahyangan Dalem. Apang labda karya sidaning ento. Inggih, inggih. Milalah kalawan manis kita lakon. Lah, manis nang mainan mau jago. Dadi makesiab galang tengah paman lamun jani. Macepuk sareng Ida Hyang Begawan. Lah, Manis. Né jani kenya jak tua ngiringang Ida Hyang Begawan. Nah, né jani paman ka puri mapitungan. Tapi ning Bagawanto, Bagawanto, pamekas. Punggawa-punggawané ada di puri. Paman lakar ngitungang yadnyané. Jani iringang Ida Hyang Begawan. Yén kéto, Ratu Palungguh Gusti. Jani badang ingat Bagawan. Turun. Ada jani krama désa, lanang istri, nyén ngaturang ayah. Lingkungan makadi upakara. Yéning asapunika banggiang titiang, rereh nyama braya sami pacang maka pailen mriki. Titiang. Penunasan lah, penunasan lah. Jangkepin, jangkepin lah. teka mangkin. Mantap, patut pisan. Madéwa Ratu, saja. Yén suba saja nyén muntun. Gelarang bapa. Mati guna besar. Naung gempang yén kéngkén, yén nang enak ati rumah. Néné, bapa matakon malu kapining bapan cening, aku kéngkén cening. Belah-belah malu nyén matur kapining bapa. Apa sesudané teka mai. Wiréh bapa tuwud-tuwud néné ngandemang makadi upakara kalaba taru. Apa tetujoné ngamelah-melah malu matur. Durus, durus matur ring Ida Hyang Bhagawan, mangda uning Ida Hyang Bhagawan, laki tetujon rawuh mriki, Ratu Bhagawan. Jero, jero Bhagawan, itu masih jero anak lanang. Tiang tuah mapisasan, Ida Bhagawan. Duaning tetujon titiang mriki, tuah ngaturang pamani suksma. Duaning sampun 30 tiban titiang kalunta-lunta. Méh, Déwa Ratu, 30 tiban. Sampun sué ninggal déwasa, wau raris polih panyupatan tirta dasa bala. Malantas-lantas. Mémon titiang mrika ring tiang kayu camplung, ujanan pelusan titiang, ritatkala ngali tiang kepanasan. Sané mangkin sampun kalaksanayang yadnya nawa gempa. Kasuda mala raris titiang ring manggala jagat mriki, Ida Hyang Bhagawan. Nah, kéné malu bapa matakon tekén bapan cening, pamekas. Sangkal jani ada sing ada rungu pada sentana uling malu kanti 30 tiban. Nénéné matin bapan cening masih ulian kénkén. Nah, yén suba tatas nyen. Bapan cening bang morahang tekén bapa. Bang melah bapa muang pemari putra nyen. Bersih penewanan di atma. Ida Hyang Bhagawan, matin titiang tuah kepenaping. Liu masih ada atma ané kesasar, ada mati di tengah pasih, ada masih mati ané nyalap pati, kéto masih ada mati duur basang, Hyang Bhagawan. Keni longsor niki, Hyang Bhagawan. Nggak turun ujan abu. Iya, ujan, daweg ujan abu di dumun. Wih, kalau tanam satu. Wih. Nah, jani kéné malu bapan cening. Nah, yén suba monto malu nyen ngaturang suksma kapining bapa. Jani ngidih pamarisuda, pang bener selamet, ritatkala sampun, nah, kénkén adané tutung mulih ka soang-soang, malinggih di merajan dadi. Ngrasih tiang makadi para sentana, ajak makejang pang ia rahayu. Nah, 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 jani, mai, mai, mai. Tampekin, tampekin, Hyang Bhagawan, tampekin. Alon, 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 alon. Nah, ini bagusang, maksudnya, agama incepang, maksudnya, rahayu, para sentana, lima kejang. Jadi, kebang malu bapan cening pamarisuda, katasang, tangan, katasang. Oh, Mesti durus-durus. Nah, lah usah melah-melah, melah-melah nyén majalan. Ratiang baru tetano nyén bumi. Lah usah nyén bapak. Sané mangkin titiang nglungsur pamit, Ida Hyang Begawan. Nah, nah, lah usah. Yan suba moné madaging sini asané ratu. Nah, jani toto gue jani selengang-lengang aku kal gitu ngomong aku pikir. Nah, rasa koné tuh mah. Iya, takena, takena malu Supaman. Pidaging mamitan dulu titiang. Sang sané wau rauh puniki. Risampun titiang iringan Ratu Hyang Begawan. Muputang caru nawa gempang puniki saget jero rauh. Man, man. Sira jeroné. Indayang, indayang. Matur ring Ida Hyang Begawan. Nawegang titiang Ratu Hyang Begawan. Kéto masih jero anak lanang. Rauh titiang né mangkin. Wantah ngaturang mungkin suksma majeng ring Hyang Begawan. Titiang wantah asma Ketata. Sampun polih pamarituda. Wit sakaning tawur ageng puniki. Nah, supaya ngaturang suksma. Suksma. Wiréh ada upakara ngone apa buin lakar ngentegang. Wih, itu betapa. Ngentegang makadi bayu atma nang tejang. Wah, atma nang tejang rauh, munah pamarituda. Pang bersih, pang sing nu ya ditu. Di tegal penangkaran. Pang tan kari kelapu-kelapu mriko mriki. Oh, tetujon rasa. Nenten-nenten malu bapa matakon kapining bapan seni, apa nu teruna, apa nu kéngkén. Pengertian malih ning bapa, yén suba nu teruna, seni kangkin bapa. Nu teruna, teruna, oh, teruna nih, yuk. Kari teruna. Teruna. Ingat kalain gelang, nang iki ngantung raga. Yén malu bapa matakon, malu matin, cening ulihan kéngkén, kéngkén. Batin titiang wantah ulah pati, titiang ngantung raga. Heh, lamun ngantung raga nang ngalih pati adané to. Lamun dadi nak ngantung raga, boya pasrah ngalih pati, liu lah utang ini di bank apa dijo. Pang sing delekep-delekep nyenan ini ditu ngoyong. Ngantung raga tujuané bapa, cening ini nunas pamarituda. Pamelah nyén bapa ban maang, apa ané bakat bang, pang sing nyén salah bapa ban maang pamarituda. Nah, mai malu mai, mai lamun sepuh itu. Katakan malu tangan, jadi syukur ada bapa maang pamarituda, jalan yang dilaksana. Inggih Hyang Begawan, kéto masih jero anak lanang, memangkin titiang lungsur mapamit. Nah, majalan, majalan malu. Turun, turun, turun malu. Ini liu lah, majalan nenek. Sangkep lesta lantas tadi. Lamun kimud, wud kimud kimud. Rahayuang raga lakaran matur kapining bapa. Suba bapa nglarang makadi palampa caru abesik kéné. Nah, lautang, lautang matur kéné, kéné ayu. Inéwa. Gusti Ratu, titiang pisan tantang, Gusti Ratu. Yén tujuan Idéwa né lakaran kapining bapa. Sing duari. Kemar, dados titiang mriki. Dados, dados, nah, dadi, Paman, dadi. Niki samaragung Sri rauh. Kocap ragan kelem ring tengen segara daweg. Masirah nglukak raga kénten Yamawa. Itu tujuan iya. Wéh, jani takon. Bapa malu matakon kapining cening Ayu Déwa. Mapan bajang cenik tenena. Né sangkal jani mai teka kapining bapa mati ané pidan dugas ngudi lemah. Mati kéngkén tenena matur kapining bapa jani. Iya, mati tenang. Bawang pangaruh minat yang penjuang atau pikiran. Kéngkén kuni tuyu mati né. Mati kelem. Mati kelem. Memang Déwa Ratu. Kami jeneng. Bakal kanti kelem. Sing ada nang itungan. Nah, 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 ya suba munggu jani ya lakar. Tunas pamali suba mai, mara mai. Mapur, mapur, sing ada ijuk pada sabun yo. Nak yo sing juari timu, walau yo dini di tempatan yo. Aduh, manusia ni. Catur, wana, uyung-uyung, aduh, kayu gedé, uyung-uyung, ini mampu. Duaning sampun puput, inggih sampun angin keras kali. Yén rasayang titiang, singgih sampun awan lesu, semakin turut-turut bagian-bagian titiang. Paman, kaya malu keras ini. Beres perhatian ini, ini, ini. Ya, Pak. Pak. Samaning uluhun kaya mangké. Apan iki wong maling rawa. Wong prasida. Wong prasida nadah semadan saling cara. Apan? Apan wong manusa sampun nglarang praba caru ayan bumbun. Sangkaya kabeh. Mai, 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 mai. Né wong manusa sampun nglarang sananing caru. Sangkaya petak. Sangkaya petak tadah sakaning caru. Ajakin waduan kranira. Limang siki amangan angina. Saining saling caru. Sing kirang sing lepet sinampura sang caru. Apan sang caru. Nangon karya hayu. Apan wong manusa nglarang kening caru. Wong prasida nadah sing caru. Ajakin waduan kranira. Sango siki. Amangan saminum dari kening caru. Sing kirang sing luput sinampura sang caru. Apan sang caru. Nangon karya hayu. Sangkaya pijay. Mai, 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 mai. Apan wong manusa. Wong larang praba caru. Ajakin waduan kranira. Pitung siki amangan saminum. Dari sening caru. Sing kirang sing luput. Sinampura sang caru. Apan sang caru. Nangon karya hayu. Apan wong manusa suba nglarang nang caru. Wong prasida nadah sakaning caru. Ajakin waduan kranira. Petang siki. Amangan saminum sari sening caru. Sing kirang sing luput sinampura sang caru. Apan sang caru. Nangon karya hayu. Wéh, wéh. Sangkaya tengon. Apan wong manusa nglarang sening caru. Pangampura banget. Mangkin tiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.